I le amatele te whaatalofa tuwailu tātua tunu malau whaafafonga le nei fwoi whaopoponga o nisi o tale meolo te tupu si o tātua tunu I Sāmoa o se mai elo whaafonga. Wa amata nātua tu vale tangata le malo fiti I a fianga o le tauolo o tauina pe le teimile nei I le vale malo Iran ma le malo Amerika ma Israelu o le teletolu tangata le malo fiti o le aiaia a fianga tu ngā o le tau o le swau pe o le tuaife o le maua mo sa teimi umi, o lo vavalo I lantu le masina fau. Pe tai wa wha loa e le pālemia le malo fiti, I se tiveni rambuka, e le se tūlanga e wha popoli nai, e lua I le tolu masina le swa u wha leo lo I le teimi le nei, mo lo nā tunu atoa. Mai o se fesiri fo I le whailua inga le autu Tala, ma le pālemia le malo New Zealand Christopher Luxon, ma le fionga le teitai o le tunu o la auli le mali atoa plate Valfose Schmidt. Na fsiringi ai I a fianga lava I o le swau o mai le tauolo whaia nei. Ane e whaamanino, o lo ua tāpena Sāmoan I lava lansa palai o le ngato tau mafa a au fie fo I le swau. Mo le isi tau sanga po le lua tau sanga. Ai te tonu fo I le fionga le teitai o le tunu. E moni e iei ngalu mulmuli mai o a fianga o le fo I taua. E le tau o le soifanga, a me se lava le tau o le swau u lena I saunoa, masalo o le masi da fau. O se tasi o malienga ua sainia nei le vao Sāmoa ma le malo New Zealand, e no whailua I taitai o malo e lua, le fionga tui sinave o le matuatua, ma la auli le mali toa plate Valfose Schmidt. E au fiai I a pui puinga o malo le Pasifika e au fiai ma Sāmoa, ona o lea ua whaongai na tele whaawi mai e whala au whaasaina I te tonu atu nuulai to le Pasifika. Mai ua whaamaunia foi, o Sāmoa le isi atu nuu lea ua avene ma whaita toa, e whaawala tuai I a whala au whaasaina anga I isi atu nuu te tele langi. O se tasi o whengainga e so tau au ma lea foi whengainga mua na sainia, o le ofisa leo le tiute, e vesoa swani mai e le malo New Zealand, e le poloka ina ma le tau fio le whaofi mai whala au whaasaina I to tono Sāmoa. O se manta opu o lo la walunga nei I le Pasifika whaatalono ina I le vāma le malo New Zealand, o le whawhaingo fie lo fe malanga inga le vāwa tunu, lea o lo tai mua ai se te mali o lea tunu anai awha anai, I le momoli nā to le mau e mau fua I le visa mo le toru masina, pe a taunu watu o tātu tangata mai atunu o le Pasifika o fie Sāmoa I New Zealand. Mai o se mata opo fo ina toi tuli loa le autu Tala, I le malanga mai lea o le fionga tui sinave maulu mato tua, Christopher Luxon, ma le taitai o lo tātu o tanu. Mai ne e whaai loa le a whaafengo fie tūlanga o mo le whemalanga inga, e pe o le tuina I lalo le tau o le visa. Mai le lua se la wono se fulu tā la e le se la wono se fultasi tā la. Mai o le asuia fo inisi whainga e whaatele vave le maua leo le visa siasi I malo I New Zealand e lalo le tālo sanga fi a wai se maliu whai poiponga manisi tūlanga tā ua. Mai o lo ngā lurua e tutono le lua masina le nei, ma le wha moe a matalia I swinga e le aso mua le masina union le tau sanga le nei. Ma o se fōwhanga o lo tui nā tu ele lango le teitai o le atunu pe nei sau noa. But o te lango. Il tūlanga lava no apopo I le fionga ia nei. Alu o tōlanga o tōwa ia tauna ang le tō te ala New Zealand. Au le mele o te taimilo tō I le wafa ma lo diplomatic relationship New Zealand. O le wot tāpena awe le tāusanga le mena. E lango le tūlanga o le whawhaingo whi. O te amana ia fo I le hatu ngalo New Zealand. Langa I tātou tangata e lātou te le whamaoni. Pea tātou tūlanga tōru le overstay I New Zealand. Pea e mo mua, tonga, so mo fiti, longa tōru tātou. Ka ngakala ia ngā koe visitors visa. Ai ako so lai o lātou la nei. Ia tupu e nei whawhewheu o le mena. Tangata fo I nei, o lo whai masasa I New Zealand. I le sori ngā tūlafo. O le lau atu nei tātou le wheo I whalave lave ma mea tau en tātou oio. Ia leu ka whiofi kako. Anyway, o la talia pēr whamoe o whawtai fo I wo vai atu e tutu whatasi le whionga ia anai awha e martama wawasa. O le minister o Foreign Affairs. E malosi la le maku. Mai sa o
tua lalo fo ia va wasa i le mafilo inga na fai New Zealand se lo fai fo tala no lesi matai e lo fo ngia tanga Sāmoa ia e satelia lo ia mai o te whawhetai Winston Peters o la ngala la mua ngō vai atu fo i ana publicity ma mesa fai la sa ku mesko inga ia kako ia a tal si ia E ono se folu isi atunu o le lorolangi o lo mawhai o no rufale i New Zealand e au noma se visa. Mai o le malo saina, le isi atunu o le wa ripotia o le awha au popo ia i le alisi. Wasilia ma le tolu miliona ta la le tupe le wa mai au wha amatu watu i tua mo le toe fo i whanau ia onga na amatamai de maasi no February tu sanga le nei. Mai o mai le temi nei wha maumonga wasilia ma le luasafum le wha hafe tangata o le atunu leo wa mai a umia le tai se lau 5 tala e amatamai tangata matua sei o le pepe. Peitai o le temile nei e na o le lua se fulma le ono i tumalo. A o leisi lua se fulma le 5 i tumalo o lo tau fia le temile nei se i wha mai a tu pepe o wha maumonga o lo mana o mia mai le ofisa po le mtanga luengo tina matamai tai. E vaenga sa wha alui na iei se leni o le miliona tala i ploketi wa mawai. Ma le wha moe o le seleni o tufatu mo le toe foi o whanau ia onga o se tasi leo wha maa a venga e ve soa swani i tā penanga mātua e wha o popo atu lungo leisi porkalame o le ao onga fua o whanau. O tala fauia, ia iei leanga le leo le tue fua whanga mga aruenga o le nei aso, wha soi foia.